Ноябрӗн 7-мӗшӗнчен пуҫласа 9-мӗшӗччен Шупашкарта «Лайӑх пурнӑҫ валли лайӑх опыт» форум пырать. Вӑл ылмашӑнса ҫулсерен Раҫҫейӗн тӗрлӗ регионӗнче иртет. Кӑҫал Чӑваш Ен тӗп хули форума 8-мӗш хут кӗтсе илчӗ. Шупашкар хулине 16 регионтан 70 ытла делегат килсе ҫитнӗ. Пӗрремӗш кунах форум витӗмӗпе Раҫҫей шайӗнче тата республикӑсемпе облаҫсенче иртнӗ ӑмӑртусенче ҫӗнтернисене парнесемпе чысларӗҫ. Кӑҫал пысӑк ҫитӗнӳсем тунӑ предприятисене пахалӑх паллипе наградӑларӗҫ. 2012 ҫул пӗтӗмлетӗвӗсем тӑрӑх телейлисен йышне Чӑваш Енри 5 предприяти кӗнӗ. Ятарлӑ паллӑсене пӗр ҫул сиктермесӗр ӗҫ пахалӑхне ӳстерекенсене кӑна параҫҫӗ. Ытти регионпа танлаштарсассӑн Чӑваш Енре ҫӗнӗ самана палӑрӑмӗсем хӑвӑрт вӑй илсе пыраҫҫӗ. Ҫапларах ҫирӗплетеҫҫӗ экспертсем. Инноваци технологийӗсем пур отрасле те хӑюллӑн кӗреҫҫӗ. Промышленноҫ, энергетика, ҫул хуҫалӑхӗ тата ытти ҫӗре те. Республикӑн пахалӑх енӗпе тумалли пысӑк ӗҫсемпе ҫыхӑннӑ ыйтусемпе Чӑваш Республикин Министрсен Кабинечӗн председателӗ Иван Моторин анлӑ лару ирттерчӗ. Унта сӳтсе явнӑ тӗп ыйтусенчен пӗри предприятисене Пӗтӗм тӗнчери суту-илӳ организацийӗн ҫӗнӗ йӗркисемпе ӗҫлемешкӗн хӑнӑхтарасси. Паллах, малашлӑхра ҫӗнӗлӗхсемпе усӑ куракан предприятисем ҫеҫ йӗркеллӗ аталанма пултарӗҫ. 3 кун тӗрлӗ предприятипе аслӑ вӗренӳ заведенийӗсем ятарлӑ ларусемпе ҫавра сӗтелсене хутшӑнса пӗр-пӗрин опычӗпе паллашӗҫ. Правительствӑра ӗҫлекенсемпе аслӑ шкулсен профессорӗсем вара форума хутшӑнакансене нанотехнологисемпе ытти ҫӗнӗлӗхпе паллаштарӗҫ. Ҫакна та палӑртма кӑмӑллӑ. Ҫитес вӑхӑтра Чӑваш Ен Роснанопа пӗрле инноваци шкулӗсем йӗркелесси ҫинчен килӗшӳ тумалла. Ҫак йӗркепе хальхи вӑхӑтра Шупашкарти 2-мӗш лицейра ҫеҫ ӗҫлеҫҫӗ иккен. Пысӑк форум ҫамрӑксен ӑслӑлӑх вӑйӗсемпе вӗҫленӗ. Студентсемпе шкул ачисен хушшинче пахалӑх ыйтӑвӗсене ӑнкаракан чи тавҫӑруллӑ ҫамрӑксене суйласа илӗҫ. Республикӑри Министрсен Кабинечӗн председателӗ Иван Моторин Чулхула облаҫӗн вице-губернаторӗпе Дмитрий Сватковскойпа тӗл пулу ирттерчӗ. Кӳршӗсен официаллӑ делегацийӗ Чӑваш Ене пахалӑх кунне халалланӑ форума хутшӑнма килнӗ. Шупашкар питӗ таса та илемлӗ хула. Кӗрхи пӗлӗтлӗ ир те вӑл ҫутӑ курӑнать, тет Дмитрий Сватковской. Анчах хӑтлӑх ыйтӑвӗ кун йӗркинче паян чи пӗлтерӗшли мар. Иван Моторин малашне республикӑна инвестицисем хывас енӗпе Чулхула облаҫӗн паха опычӗпе усӑ курасшӑн. Вице-губернатор шучӗпе инвесторсем хӑйсен татӑклӑ сӑмахне каличчен инфратытӑм тӑрӑмне, ҫӗр лаптӑкӗсене уйӑрттарас ыйтӑва, технопарк аталанӑвӗн шайне, профессионал кадрсем пуррипе ҫуккине шута илеҫҫӗ.